Mwezi wa Marichi 2022 Chakwera anakumana ndi IMF Director. Pobwerera kumeneko anangofikira ku Ogwetsa Kwacha. 2 months later, pa 16 May, Chakwera anachita zokambirana ndi IMF Director kudzera pa video call. Zotsatira zake anagwetsanso Kwacha. September 2022, Chakwera anapita ku America kukakumana ndi IMF Director. Kumeneko anamunamiza kuti ampatsa ngongole mpaka anagwetsanso Kwacha. Masiku awiri apitawa, boma ina Ogwetsa Kwacha kukweza magetsi, koma chodabwitsa nchona kuti sanonjezere malipiro. Ambiri analodabwa kunena kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani, boma kumangokweza zinthu osaganizira mphawi. Lero pa 5 September ndi pamene tinaona Deputy IMF Director akufika ku Malawi kudzacheza ndi Chakwera. Mwachidule ndikuzeni kuti chipani cha MCP ndi president wawo akupempha ngongole, ndipo makondishoni yake awauza kuti agwetse Kwacha komanso akweze zinthu pansika. Apa tikunena kuti MCP chifukwa ngongole yakatenga sikupindula dziko, akumangogawana okhaokha ku chipani kwawoko komanso pa chibale pawo. Mu nthawi ya kampeni, Chakwera ankagwiritsa ntchito high five, ankanena kuti adzakhala servant leader. Koma lero tribalism and regionalism zamanga nthenje mboma lake. Mwachitsanzo akuchotsa makampani ku chigawo chakumwera ndi kumapita nawo ku Lilongwe. Cholinga chake sichinatu, akufuna kupha Blantyre ndi Zomba. Prison headquarters inali ku Zomba, pano akuyisamisira ku Lilongwe. ADMAC, MACRA, MRA, Malawi Electoral Commission, MBC, Malawi Housing Corporation, onsewa anali ku Blantyre, pano akusamukira ku Lilongwe. Lazarus Chakwera akulephera kupanga create makampani atsopano, koma chimene akudziwa ndi kuchotsa makampani ku Blantyre ndi Zomba. Regionalism at its best. Anthu akumwalira mzipatala chifukwa chosowa mankhwala, chikhalecho ana ndi zidzukulu za Chakwera akungosewetsa misonkho ya boma. Anthu akapita ku Zomba Central Hospital akumawuza kuti panado kulibe, akagule okha, komanso masirinji akagule okha. Mbali nayi ana a Chakwera apanga hayala ya ndege kupita ku UK ku holiday. Ndalama zimene akugwiritsa ntchito pa maulendo amenewa ndi misonkho ya boma. Ku ADMAC kulibe chimanga, mabungwe anapereka chimanga cha ulere mu nthawi ya Cyclone Fred, tikukumbukira zimenezo. Aboma anangochisunga chigawa, ndipo anthu amene akhudzidwa ndi Cyclone Fred ankazunzika ndi njala. Lero Chakwera anaona kuti ma MP komanso anthu avuta kwambiri kuti chimanga chibwere mu ADMAC. Tikudziwa kuti chimanga Simollett Kacheri amene ali zake wa Chakwera anachigulitsa ku Tanzania, ndipo atamanga anammasula after 2 days, nkhani inangozilala. Ndiye panopo anthu akunena kuti tikufuna chimanga Chakwera kwambiri chafika pa 40,000. A president bwesa chimanga mu ADMAC. Chodabwitsa kwambiri pa nkhani imene nchona kuti aboma amenewa akutenga chimanga cha ulere chomwecho chimene ankachibisa mu nthawi ya Cyclone Fred ndi kumachigulitsa 30,000 kwa chathumba. Izi zitu sizachilendo, chifukwa mmenemu ndi mmene amachitira nthawi zonse. Mbuyomu anagulitsa fetereza ulere wochokera ku Russia. Putin anapereka 20,000 tons ya ulere ya fetereza. Chakwera amagulitsa 50,000 kwacha per bag. Ndikunena pano fetereza wina wa ku Russia anatsala, akufuna kumugulitsa chaka chino. Pa kampeni a president amenewa analonjeza zambirimbiri, koma alephera kukwanitsa ngakhale chimodzi. M'malo mwake akamalankhula akumanena kuti Amalawi apirire komanso ayang'ane kwa Yehova. Akuluakulu Chakwera akuyang'ana ku IMF ndi America kumapanga zawo masikini. Akampasa ndalamazo akumayang'ana ana ndi zidzukulu zake, koma akamalankhula pa msonkhano akumanena kuti Amalawi tiyang'ane kwa Yehova.
tinganakonda nayenso azipirira ndi kuyang'ana kwa Yehova, asiye kuba ndalama za boma kumazilemesa yekha. Chifukwatu tinene zoona pakunena kuti katangale mboma ili wangokhala ngati chizolowezi. Mbuyomu Eisenhower Mkata, Kezi Nsukwa, George Kainja, Newton Kambara, Christian Mabanda, Priska Pondangaga osewa anaba ndalama za boma koma anakhululukidwa ndi Chakwera without good explanation. Panali listi yamba 87 imenenso Chakwera mwini wake anatiuza mwezi wa Juni 2022, koma tikunena pano inasowa, ndipo ACB sinafotokoze kuti kodi anthu amene 87 amene anaba ndalama ndi sata ali kuti. Pa kampeni anatiuza kuti adzamanga Dr. Bakili Muluzi akuti anaba 1.7 billion komanso anaba $800,000 ya limafodya. Tikumbukira Saulos Chilima pamodzi ndi zake Chakwera amalengeza dziko lonse kuti Bakili Muluzi anaba, umboni ulipo, mapepala ali nawo, akangola mboma within 3 months Muluzi akhali kundende. Lero alowa mboma amukhululukira 3 years yatha palibe amene mmanga. Anthu amene wanatiuza kuti aliyense opezeka ndi chuma choposa sala yake adzamangidwa and his properties confiscated. Lero mwana wake Nick Chakwera pamodzi ndi anzake ali milandu yodabwitsa koma sakumangidwa kapena kulandidwa katundu. Ndiye ukangolankhulapo nkhani ngati zimenezi akumayamba kuopseza ndi zisamani za kukhoti. Nawonso majaji athu mawu moti afufuze mmene munthu anapezera chuma mkandayi kochepa akumangopondereza chifukwa akumakhala kuti adya chibanzi. Saulos Chilima anamba mabiliyoni ndi sata atamanga, ACB inamba kupsezedwa. Tikumbukira kumangidwa kwa Saulos Chilima ndi anzake aja amatemba pamodzi ndi uja amafuna kumanga posachedwa amene ali secretary general wa chipani cha MCP Eisenhower Mkata, komanso uja amagwira ku State House Priska Pondangaga. ACB inaopsezedwa mpaka anangotsapa ngono kuti mayi uja apeze mavuto achosere ntchito. Ndiyebe ngakhale achilima amenewa akumapita ku khoti zikungokhala ngati chinyenga phunzitsi, koma zoona zake zakuti mlandu umene uja unatha kalekale. Martha Chizuma is toothless, komanso ACB inajasula chibanzi. Tikunena pano every institution ya boma is controlled by corrupt Chakwera. Ngakhale leader of opposition pachichewa timene kuti mkulu wotsutsa boma ku nyumba ya malamulo amene iso anachita kusankhidwa ndi Gotani Hala pamodzi ndi president. Akuluakulu inuyo munaziona kuti mkulu wotsutsa boma ku parliament akusankhidwa ndi speaker komanso president. Ichi ndi chifukwa chake Kondwani Nankhumwa amangokhala phwi osazuzula mavuto onsewa. One of the useless opposition leader of our generation.